Jotono khulumkha, jotono ani kha kaham tai chobani chibai, ani slai okra chakra rokno ani kha kaham tai khulumma yapharo. Tini ang live o ma phaikha, tamani karone chini Patal Kanya tai Reboti Mohon ni kokno khwnawi ang tongwi maliya. Tini je sao bok, Patal Kanya tama hini sa, Tipra Motha komornani nai tongkha. Tipra Motha thwinani nai tongkha hini sao. Tipra Motha thwitwn, thwiyatwn, Tipra Motha komorthwn, komoryathwn, nwng tini Maharajni je against kok samani se loi saridi. Patal Kanya, nwng tini Maharajni against je kok samani, Maharajni against kok saka mane Tiprasani against kok saka. Nini dara twi, nini dara twi jodi Maharaj jekunu mungsa wngkha hinkhe, nwng Tipra hasteo tongnani bagwi nini jaga tongglak. Patal Kanya nwng wansukdi, nwng salsa, nwng salsa Tiprasani bagwi khorang tisai kok sai phainai borok. Tiprasani bagwi, Tiprasani kahamni bagwi kok sai phainai borok. Khorang chirkhogwi kok sai phainai borok. Bangladeshi go back hinwi kok sai phainai borok nwng tini biyang kwma. Nwng tini tamani kok samaliya? Bangladeshi go back hinwi tama hinmaliya? Tama tini Tiprasani bagwi tama nwng kok tisa kok samaliya? Tiprasa hamkraini bagwi tama nwng kok samaliya? Nwng tini Jonota Party hinwi se nwng tini phatar hasteni phainai wanjwi toksano se nwng tini support khlaiwi nwng tini phatar hasteni phainai borokno se nwng support khlaiwi tini nwng Tiprasani against o, Maharajni against o nwng kok sai tongo. Patal Kanya nwng thik khlai tongdi. Patal Kanya nwng thik khlai tongdi, nwng jodini thik khlai tongya khe nini bwchangni rignai bophru kengno nwng sama glak. Nini bwchangni rignai kengwi nwng salsa salsa sabukcha khlai nwng ma kharnai. Bono nono ang tini kok rwgo. Nono ang tini kok rwgo Patal Kanya, nwng tini jodi se Maharajni against o, Tiprasani against o kok samani yakarya hwnkhlai, chini Maharajni against o kok samani yakarya hwnkhlai nwng salsa salsa nini bwchangni rignai kengnai. Tai sani muchungo chini Reboti Mohon. Chini Reboti Mohon bo tini sao je Maharajni chaya nwngya kwrwi chini Maharaj chini bubagra tini lamao mai twi chaya kwrwi bo thwinani bagwi achuknani badhyo wngkha. Bo aya khlai pati maya kwrwi aya khlai ma thwinai hinwi se samani. Reboti Mohon, nwng tini MP wngkha, nwng tini MP wngwi nwng Tiprasani bagwi tama kok saka? Nwng MP wngwi Tiprasani hamkraini bagwi tama samung khlaika? Nwng tini MP wngwi nwng tini dophani bagwi tama kaham khlaika? Nwng wansukdi. Nwng chini Tiprasani bagwi kuno kok thaisa kaham nwng kok thangwi samaya ko. Jara tini chini bubagra, chini o hani bubagra, chini Tipra hani bubagra, chini Maharaj, chini Tiprasani bagwi khakla bukhurubwi, muktwi khiklaiwi, karabwi, bo tini chaya nwngya kwrwi tini bo lamao achuknani hinwi ma saklaikha. Srwni bagwi? Nini bagwi, ani bagwi, chini bobisotni bagwi, chini jotto dophani bagwi, chini Tiprasa dophani bagwi. Nwng tini Maharajni against o kok sai tongo. Chini Maharaj tini chaya nwngya kwrwi khakla bukhurubwi chini Tiprasani bagwi kok sai tongo. Nwng si bubagrani against o nwng kok sa? Si bubagrani against o nwng kok sao tini? Wansukdi. Reboti Mohon, last kok sao, Patal Kanya nono bo last kok sao. Jodi se nongni dara twi chini Maharaj jekunu mungsa wngkhlai, Maharaj jekunu mungsa wngkhlai, Tipra hasteo hor chwngnai hor. Nok wansukdi, nok tini Tipra Mothani against, tai Maharajni against o, nwng Tipra Mothani against o kok saka saka, kintu Maharajni against o kok ta sadi, Maharajni against o kok saka hwnkhlai nwng e Tipra hasteni, e Tipra hani nwng Tipra hano yakarwi ma thangnai. Nini jaga tongglak Tipra hao. Nwng iro tongnani belai kosto wngnai. Nwng Tipra Mothani against o kok saka saka, Maharajni against o kok ta sadi, Maharajni against o kok saka mane Tiprasani against o kok samani somman. Bini bagwi wansuk di, jodi se bwrwi rok bai nuksi bothoma de sini, nuksi bothoma Reboti, nuksi bothoma sini khlai siring khlai tong di. Bondo khlai di Maharajni against o kok samani, jodi nuksi bothoma siniya khlai. 28 tarigo phaidi hatai kotoro nuksi bothoma sini rwnai nono. Patal Kanya, nwngbo jodi se nini bwsakni rignai bai khe keng, nini bwsakni risa bai khe keng, kengya siya hwnkhlai. 28 tarigo phaidi hatai kotoro nono rignai bai khe keng, risa bai khe keng, nono sipuni sirinai. Bondo khlai di tini simi chini Maharajni against o kok samani, Tiprasani against o kok samani. Last kok sao nongno, aswkno.